Seyahat etmek menim içün sade bir hobbi degildir. O, hobbiden üstündir. Seyahatlar ayatımnıñ büyük bir qısmına çevirildi. Yer küreniñ türlü yerlerine barğanımda, çeşit medeniyetlernen ve insanlarnen tanışqanımda özüm içün yañı şeyler ögrenem. Ve tek tışqı dünyamı degil de, içki dünyamı da keñleştirem. Er bir seyahat menim içün bir maceradır. Olar göñlümde sözlernen qıyaslanmaz duyğularnı yarata. Menim adım Lenur. Men qırımtatarım.